Area, hello, una dey welcome for Football in Pidgin. After match, talk am how you see am. Chelsea won and Manchester United won, and we get Oga Hope wey be like say na very ogbonge Chelsea fan. Make e come tell us about how you see this game. Oga Hope, your prediction, the way you take predict am, na so e take happen. You predict say this match e go be draw. Say e fit be 1-1 draw or 2-2 draw, and na so e happen, 1-1 draw. But how you see performance from both sides and also performance from Chelsea? My brother, you don see how the match go. Yesterday, I be there for yesterday. We been talk about this issue. That was on Wednesday. I told you highest correct score, draw, and na so e happen. Because Chelsea na team wey e be say, if you wan win this match, they are winning. They start from the beginning. But no be within the dead minute of the game. They cannot defend it. I know my team very well. And na wetin I tell somebody wey move and sit down. Him wey dey there go bear witness. I say, if Chelsea can defend this team, if they cannot defend, the match will end that 1-1 draw. And na so e happen. If you watch from the first half, na Man U get the play. Na Man U get the play. The game for Chelsea no stabilize at all. The only period of time wey Chelsea kill into the game, na when they remove Marc Cucurella, bring in this other guy. That was when the game come balance. They balance both team. Come be like say na 50-50. But for first half, na Man U na im get everything. But second half, as we start, you see say the football change. For one or two changes wey the man make, removing Aubameyang, removing Sterling, the game completely changed to wetin be I even expect say na so the game go be, and na so the game take go. The goals came at the right time, and also the equalizing came at the right time, which I know that Chelsea cannot withstand that particular pressure. If na Man U na im first score, believe you me, Chelsea for lost the game. I make I tell you say Chelsea will score first, and Man U will come up to fight to make sure say they draw the match. And na wetin happen for the game. So, but make I ask you now about Pierre-Emerick Aubameyang now. This player, when he come Chelsea, the expectation dey high because Chelsea need striker wey go score. We see last season say Chelsea sign Lukaku for big money, but Lukaku now, this season, he don go back to loan. But wetin you get to talk about Aubameyang performance for this match? My brother, when you talk about our Aubameyang, Aubameyang is not only the player on the pitch. He get to play with his teammates. And if you watch the movement, just like when Lukaku dey complain, nobody was playing to Aubameyang. There was no that finishing touch wey be say you go say striker get the ball, they no bury that in chance. No. Aubameyang was with the game. The crossing, if it were to be Haaland, that either with his leg or he go on fly nodding. That was what I was expecting Aubameyang to do. But e no fit because the ball get height more than im own height. Na im make him use im leg. If you come for in terms of Aubameyang, Aubameyang na star wey e be say, you know say when the guy is form, the guy dey play ball. Everybody know say na striker wey e be say dey take im chances, dey bury the chances. But the strength of the team by giving the passes to the striker, they are not playing to the striker. They are just playing individual football. They are not playing as a team. If they play as a team, Aubameyang as a finisher, he go dey get the ball steady as a striker, and he go finish the ball. The same thing applicable to United. There was no finisher, no top striker on that game. If you watch that game very well, there was no top striker. Everybody come from nowhere. Everybody play as if he play to say, "No, we cannot give up. Let us fight to the last whistle." That is the spirit of sportsmanship wey I like wey United deliver, and they deserve the well 1-1 point each from each other. So, Oga Hope, before I let you go now, wetin you wan see Chelsea do differently, make dem fit dey secure all the 3 points for the next round of games for the Premier League? Number one, as it stands, that coach should look for those guys and when he know say these are the people that will deliver. Don't go on color. I keep on lamenting, do not go on color. It's as if, okay, before game will start, everybody will kneel down for races. And if they see say na wetin dey happen for the pitch, you go first of all use, okay, how many England players na in the pitch? And he want to keep them fit because of World Cup. Then other people there, they no get World Cup. Wetin Ziyech dey do for bench? Wetin Pulisic dey do for bench? These are the people that has the attacking force for Aubameyang to position for them to get the ball. But you as a coach, you're not delivering. And again, as A defender of experience of Thiago Silva. Those young youths are supposed to learn from Thiago Silva. When they say move, wall, keep clear. You watch them. If he makes a move, you follow. But not when him as experienced defender, he dey up front, you dey him back. He dey drag your opponent. Dey fall when him, he don keep offside, which you know say last man is there, referee is there to give up to that. But the players are not keen to the experience of that young man. So the best thing now for Chelsea is to look for those, unlike Azpilicueta, Thiago Silva, then this other guy, what do they call him? This African Chalobah. Guy, no, not Chalobah. The Koulibaly. Koulibaly. Wetin Koulibaly dey do for bench? Wetin Koulibaly dey do for bench? These are experienced defenders. But Koulibaly no dey bench today. Koulibaly no dey bench today. Because be like say he get injury. Injury. Okay, fine. He no get injury. But if that guy is fit, pair him with that of Thiago Silva, then why Chilwell will be by the left-hand side. Then if you're playing a wing back, either Azpilicueta or Chalobah. Now, these experienced defenders, they know what it takes. They get the experience when you say, you, as an experienced defender, you can now allow your opponent, when you're trying to keep an offside, for them to overlap you. You overlap, you move. Bam. And even a slightest hand like this, you don't enter, you don't enter. So as it stands, Chelsea should come into that level. The coach should also use his IQ. If he was once a player, at least you should know what having a 3 point is when you are leading 1-0. 4 minutes to go or 2 minutes to go. Guy, you're not supposed to drop that point at all. You tell your defenders, if it is to war, all the attackers, everybody should fall back and defend. See wetin Nottingham Forest do Liverpool. Do Liverpool. Is this a Liverpool no fit penetrate? So when you war, and that is the pattern of football of Chelsea. Mourinho pattern is once you score that one goal, park the bus. Park the bus, you can defend and make sure say you can, 3 points matters a lot for Mourinho. That is the pattern of football of Mourinho, and that is the pattern of Chelsea. Chelsea no be that kind of people wey be say tic tac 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 dey go. No, as the play succeed, get that goal. If you fit play a game, say you defend, go another on counter, you score. You come, you defend. At the end of the day, na 3 points. We no wan know who collect the this thing, the possession. What matters? 3 points. Na be 3 points. Na be wetin we miss today, based on that lack of defensive this thing, with their defensive error and the keeper error. Na im cause this goal for us. All right, now, Oga Hope, thank you for your time.